Baya bro, coronavirus ni problem si payaku. Bosi cyclone of fai teibu dosa. But tabok inkele kuk rong ni attack si fai tong pisiu. Mane sana ni thangkangke kaisa problem payaku sekang si te kaisa problem roksi fai sok pai tong paisa. Oma hai ni jorawo tin India ni borok ro belaino wana laisa. Tin India ni farmer ro belaino tinta nang laisa. But tabok kusen inke amosi inke akuk rogle tamo. Akuk rogle biangni faika bahaike faika akuk rogni attack ni uklogo tamo reasons tong ebake Lucas attack ni reasons le tamo tei sing akuk ni attack ni yokna ni inge tamo solutions rok tong aborok zotonoti singtini discuss khlailai nai aboni bagainu norok gudalai tongdi ane o video pai thak jora first langnong no sanai akuk rogle tamo no hin akuk rok ebake Lucas rok hinge Grasshopper te khera book by isa similar tongo mane borok jotonu Acridida family wono belong khlayo akuk rogno hinke desert rogo kebang nuk jagai tongo akuk ni kaisa belaino interesting fact hinke amosi je boni kaini face tongo mane akuk rok sakno kaini rupo naoi mano jepro akuk rok single ke tongo apro hinke bono green color ke nuk jago bonono hinjago solitary face onke akuk rok sini bagi kuno problem si kerei but jepro akuk rok group ke tongo bonoke hinjago gregarious face a gregarious face onke borok kosom te korma color ni engai fayo jodi environmental condition borok ni bagi belaino kahamang khangke mane tabok ni hai watei ni jora harok kis engai tongkhangke tei khetorogo bo moithai rok belaino kebang engai tongkhangke akuk rok nijeni sakno Gregarious peso rup nawi fayu. Tei Gregarious peso onke akuk rok belaino adabu sawi mano. Kebang variety ni ada rok nono sawi mano. Bupang ni belai, bupang ni bubar, bupang ni betai, te bupang ni bedek rok no puito sawi mano. Apro ni jorawo boni birma ni speed rok bu belaino bareo. Te boni brain ni size rok bu belaino kotorongai thango. Akuk ni kaisa interesting things inke amosi je bo jepa prono thak ni rup no slai nai mano. Mane solitary face ni gregarious face o tei gregarious face ni solitary face bo boje paprono sakno sense khlai nai mano jodi boni bagai environmental condition belaino kahamang kangke tei gregarious face no borok group khebo tonglayo aboni bagai no aproni jorawa borok je jagati layo aroni sajangnai meithai rokno completely ke ses khlai thang payo meithai ni bufang rok buba rok bedek rok belai rok no puito sai pai bayo tabok hinke akuk ni group rogle besek jorati kotorongai man tabok sini India wo je kuk ni group rok half pai mani aborok hinke 40 km by 60 km ni dimension by baksha engano mane Udaipur by Agartala jese khaksalo thik amasuk area hairok no akuk ni group rok torano te 1 square kilometer high area wose 150 million high kuk rok bu tongoi mano akuk rok salsawonu asike meithai chai manu je 25 jona borok salsao samani hairok sai mano inke tabok norobo 100 gunu man khana je akuk rok tini khetoni meithai rok no besek joratei nosto khlai man tabok inke akuk rogle biangni faika abaka bahaike faika aboni answer inke scientist roke songu je abo climate change ni bagai si ungo hinei climate change ngmani bagai samudroni teirok tungoi tongkha samudroni teirok tungkhanke wateirok kebang fayu aboni bagai no December 2019 no East Africa no belaino kebang watei faika haike aro jagao flood ngmani rokbo nukjaka haini bagai no aro jagao environmental condition rok change ngai paika aroni harok kisingai tongkha aboni bagai no aro jagao bufang wafang rok te vegetable rok kebang asai tongkha te ang bundrok no sekang no sajak akuk rok boroni bagai environmental condition kahamman kangke borok thakni rup no klaiman ni haike ni February 2020 wo East Africa no cook by attack khlaijak mani rok nukjaka te abono Iran te Pakistan no bu thangka te haike no maini jorate inke tini India o poitosi habai tongphai baikha tabok hinke himdi bayabrok jeng akuk ni history rok no bo kissa shaimal lainai bayabrok omo haike cook ni attack rok only 2020 was simi nukjagya হাজার বিসিপনি সিকাঙ্গো বো omo haike cook rok attack khlaimani proof rok manjago ikonai dinarok Egyptian ni jorao 2400 BC rogo poitosi cook rok attack khlaimani fig rok drawing khlaijake
manjago aboni bagino amahai songjagi tongje Egyptian ni jorao poitosi kukrok amahai ke attack khlaijaki nei Bible tei Quran rogo poito kuk bai attack khlaijak kokrok no seijak tongo Bible je kuk ni attack no mention khlaijak ebake seijak abo hinke reality o Egypt o ungmano seijago around 1400 BC o tabok hinke a Lucas attack ni ebake a kukrok ni attack ni solution rogle tamo gabangku countries rogno helicopter baike pesticide rogno saragoi a kukrok no botharo but of process hinke belai no negative effect tongo tangai hinke pesticide rojar ebake nangjak moithai rogno jeng sakhange sini bagai hamyango tei hinke khetoni harogobu problem ngai thango number 2 solution akuk rogno jal baike romoi chicken rogno bu saroi manu tangai hinke akuk ni sago protein belai no gobang 70% protein tongo soyabin ni seipano gobang soyabin rogole 50% si protein tongo Government of farmer rogno masanai jengno kukro meri paidi jengno rogno keji hisab ke rang renai hinai amo aike khaikangke government rogni bu kahamangnai tei farmer rogni bu kahamangnai number 3 solution as high protein sources jeng borok rogno akuk no sanani start khlairunai mane protein kebang hinai jeng borok rogno akuk rogno busanani start khlairenai but problem ke amo sije joto borok rogno akuk no sawiman gala tangai hinke baksa borok rog hinke seleng jak nai but by brok norni ideas rogole tamorok phai akuk rogno control khlainani norok tolawo comment klaisadi hambai by brok no aneo video no paithak doranai tongmani bagai angkha klayu norok aneo video nitro Lucas attack ebake cook ni attack no teiwi kisale knowledge man kana hinai te norok salburmo ok borok scientific te educational amazing fact nane musukanke aneo channel no subscribe khlairidi video no like khlaidi te aneo video no bo joto tibrasha no share khlairidi norok no belai belai keno hambai